Diyos maray na hapon, maluhod po ang gabos para sa orasyo emperata. Sa ngarang kanama, pati na naaki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangipodigdi sa daga, asin hulikan sa imong kanunongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuwak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng paraataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pabibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Pabibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Pabibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipabibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadolo kami sa imo, daraan samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilagay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami sa imong Panginotan ang mga taong pinaglalaoman na maghanap ning bulong, asin mapundok ang pag-ulakit kay ning helang. Antabayan maekspertong mediko na maglinghod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos naman nagsasakit na marahay mantulos. Surugaan managataman sa inda, tawinin kapahingalo ang gabos na kadan asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa mo'y ang grasya sa panahon na inin kadifisilan na maghinguwa para sa karahayan kan gabos. Siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngayo-ngayo kami sa imo na tapos na ang pagkalat ka ining virus asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Inihinahagad niya mo huli kay Kristong kagurangnan sa imong aki na nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos, hari pagpabayaan sa muyang mga hagadan asin mga pangangaipo. Alagad, danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umarawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagdihelang. Pabibi mo kami. San Rafael Arcangel, Pabibi mo kami. San Roque, Pabibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Pabibi mo kami. San Pedro Canonsod, Pabibi mo kami. gabos na Angeles, asin mga santos ng Diyos. Pabibi mo kami. Sa ngarang kanama, pati na aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Mato ka muna pa. Diyos maray na hapon po giraray sa Indokabos mga tugang. Ngunyan, ika-19 Domingo sa ordinaryong panahon, asin sineselebrar mayato ang kapiyastahan ni San Juan Vianney. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones, pasasalamat ni Heidi Santos,
Shaila and Cyril Mendez, ni Glenda Hiramatsu, Elizalde A. Ginulos and family, ni Chantel Dan Bausing, the Cantrelianes and Melina family, for passing the criminology licensure exam by Melissa J. Gratuito, ni De La Cruz family, for all the blessings and good health by Janet, for passing the LET exam by Maricel B. Balingit, approval of New Zealand residency visa of the family by Mr. and Mrs. Ray Villarreal. Special na intensyon kahagadan for safe travel of Fabian Paje III by Heide Santos, for civil service exam by Cecilia Rapi, for the Holy Spirit by Lenny Lolo and family. Asin man sa mga minasunod na palag, Nestor by Batong Jocaresa family, Jeronimo by Senior by Mendez family, Jeronimo Jr. by Mendez family, for the 8th death anniversary of Marilu by LB Alamo and family, Ninfa by Emily Toledo Castuera, Rainero Sergio by Glenda Hiramatsu, Felisa by Castuera Haushan, All Souls by Hilig family, Bernardo Leopoldo Sr. by Bicol University, Bernardo by Janeline S. Salomero Sol, Shename by May R. Mario, for the first death anniversary of Estelita by Trillanes and Melina family, Edgar by Abapo family, Maria Victoria by Lawrence T. Abapo, Emiliano Arnulfo Trinidad, Edward Maricel by Janet, asin sa kalag ni Fedila by J. Barbin. Matindog na po ang gabos sa pagpuan. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an paggamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po. Magpasalamat po kita sa pagtiripon tapong ini sa naugkan misa. Hagadun ta po ang kapatawaran sa satong mga pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdonot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y panibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang satong kasalan, darhun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita, Diyos na makakamhan, na sa pasabong kan Espiritu Santo nangangahas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pag-ampon nin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli ki Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tatarangan. Ginadan kan mga taga-Ehipto, ang mga aki kan mga Israelita kan namundag si Moises, tanganing maghanap asin gadanon siya. Namate aninda ang padusang balik kan sa indang maraot na gibo, sa paagi kan pagadan kan mga sa indang mautuang aki na lalaki. Pareho ang pagtios na namatean kan mga hade na taga-Ehipto, asin kan sa indang mga uripon na mga Israelita. Alagad, kanagadan ang mga aki kan mga taga-Ehipto, ang Israel namid bininda, asin nagtubod na sinda, mga aki ng Diyos. Pagbasa sa libro ning Kadonongan. Ang bangging ito, ipinaisi sa samong mga magurang, tanganing ikaugmanindang masabotan, ang panuga na sa indang pinaniniwalaan. Linalaom kan banwaan mo ang kaligtasan kan mga banal, asin ang kagadanan kan sa indang mga kaiwal. Huli ta sa sarunggawi, pinapadusahan mo ang mga kaiwal, asin inaapod mo kami sa imo. Ang mga banal na aki nin banwaan na matanos, nagdulot nin atang nahilong, asin gabos na naguyon sa tugon, na ang mga banal makidumamay, bako sana, mga bendisyon, kundi iman sa mga pag-alaman. Asin inawit ninda ang mga awit nin sa indang mga magurang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maogba ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Maugmaan banwaan na pinili nin kagurangnan. An sa indang kaugmahan, awiton sa kagurangnan. Awiton nindo na mga matanos. Maugma sinda na ang Diyos iyo ang kagurangnan. Banwaan na sa iyang pinili para sa iya. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ang mata nin kagurangnan nasa mga natatakot sa iya, nasa mga naglalaom sa iyang pagkamuot. Nganing iligtas sa kagadanan ang sa indang kalag, nganing pakakanon kun sinda nagugutom. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ang samong kalag naglalaom sa kagurangnan. Ang kagurangnan samong tabang asin kalasag. Mapasamuya ang sa imong pagkamuot. Kagurangnan, mantang ika, ang bilog ming pinaglalaoman. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Inako ng Diyos si Abraham, huli kan sa iyang pagtubod. Nananarig si Abraham na uutubo ng Diyos ang sa iyang mga panuga. Nagpatotoo siya na siya pagtubod, andam siya na iatang sa Diyos ang sa iyang bugtong na aki na si Isaac. Asin si Abraham, nagadan na napagtubod, dawa dai na niya inako na ipinangunuga ng Diyos, matanaw niya dito sa harayo na ikinakaugman niya gayo. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang pagtubod iyo ang patutuo kan mga bagay na pinaglalaom. Ang masarig na paniwala sa mga bagay na dai nahihiling. Inako nin Diyos ang mga tawo kaidtong panahon, huli kan sa indang pagtubod. Huli sa pagtubod, nagkuyog si Abraham kan apodon siya nin Diyos.
Nagduman siya sa daga na ipinanuga ni Diyos sa iya bilang pamana. Binayaan niya ang sadiri niyang daga, maski dain niya aram kung saan siya maduman. Huli sa pagtubod, nag-erok siya bilang sarong dayuhan sa daga na ipinanuga sa iya ni Diyos. Nag-erok siya sa mga tolda, arog ki Isaak, asin ki Jacob, na nag-ako man kan parehong panuga ni Diyos. Huli ta maawot niya ang syudad na igwanin mga fondasyon na ang kagtugdok asin kagibo iyo ang Diyos. Huli sa pagtubod ni Abraham, nangidam si Sara maski gurang na ininin marahay. Nanarig si Abraham na uutobo nin Diyos ang sa iyang panuga. Maski haros magagadana sa kagurangan si Abraham, siya ang ginikanan kan mga kapag-arakian na arog kadakol kan mga bituon sa kalangitan, saka kanda imabilang na baybay sa tampi kan dagat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, "De kamo matakot sa dit na aripunpon, uli ta kaugmahan kan sa indong ama na itao sa indo an kahadean. Pabakalan nindo an sa indong mga rugaring asin an kabaklan, ilimos nindo sa mga dukha. Magtagama kamo nin mga pitaka na dai nagdadaan. Magtipon kamo nin kayamanan sa langit. Taduman da inanggad iyan maiinaan. Huli tamayong parahabon na nakakaduman asin mayong bukbok na makakaraot kaiyan. Huli takunhain an sa indong kayamanan, yaon man duman an sa indong puso. Maging andam kamo asin panaada an sa indong mga ilawan. Maging arog kamo sa mga surugoon na naghahanat kan pag-abot kan sa indang kagurangnan hali sa kasalan. Tanganing pag-abot niya mabuksan tulos ninda an pintuan pagtuktok niya. Panadan an mga surugoon na maaabutan kan sa indang kagurangnan na bakong turog. Sa katotoohan sinasabihan ko kamo, maandam an kagurangnan nin kakanon, papatukawon sinda sa kapaglilingkudan. Panadan an mga surugoon na iyan kung maaabtan niya sindang andam. Dawa pa mag-abot siya sa kamatangaan kan banggi o sa pagkaagang amay. Alagad sa buto nindo ini, kun aram pasana kan kagharong anoras, kan pag-abot kan parahabon, nagbantay kuta siya, asin da inagtugot na masalakat an sa iyang harong. Kaya kamo man dapat na maging andam. Ulit an akin nintawo maabot sa oras na dainindo pinaghohona. Dangan hinapot ni Pedro si Jesus kagurangnan, ano ang parabolang ini para sa mo o para sa gabos?
nagsimbag an kagurangnan, sisay an maimbod sa kamadonong na surugoon. Siya itong ibubugtak kan sa iyang kagurangnan na mamahala kan ibang mga surugoon, asin marasyon sa sainda nin kakanon sa oras nin pagkakan. Paladan ang siring na surugoon na maaabutan na nag-uutob kan trabahong itinao sa iya, pagpuli kan kagurangnan niya. Sa katotohan, sinasabihan ko kamo, ang surugoon na iyan, pamamahalaon kan kagurangnan niya, kan gabos na rugaring kaini. Alagad ko ng surugoon na iyan, pag magsabuot na haloy pa, bago magbalik ang sa iyang kagurangnan, asin puunan niyang kulugon ang kapwa. Ang kapwa niya surugoon na lalaki asin babae, dangan magkakakan, saka magbuburat, pag-abot kan kagurangnan niya, sa aldaw asin oras, na dai niya pinaguhuna, papadusahan siya nin kagadanan, asin ibubugtak siya sa kaibahan kan mga bako maimbod. Ang surugoon na nakakaaram, kan kabutan kan sa iyang kagurangnan, alagad ay nag-aandam o nagkuyog kaiyan, hahampakon nin makuri. Alagad ang surugoon na dai nagkakaaram, kan kabutan kan sa iyang kagurangnan, asin naggibo nin anuman na maninigo nin padusa, hahampakon nin kadikit. An pinaniwalaan nin dakol, hahanapan nin dakol. An pinaniwalaan nin mas dakol, hahanapan man nin mas dakol. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kasubanggi, na-remind po ako kan istorya ni Pau, short for Paulo. Bako po inisudati nindong kura paroko. Ining Pau na pigsasabi ko, bako ining padi. Actually, baka sarabay kita na na-discovery an istorya ka ini because several years, so istorya kan buhay ni Pau, ipig-feature sa sarong TV station o sa sarong TV channel na feature sa istorya niya ta unique an sa iyang istorya. Na-remind ako kasubang kita na timingan ko po sa sarong talk show, invited siya, pig-interview siya. Kaya na-remind ako kan sa iyang istorya, muya kong tugutin nindo akong i-share ko sa induan sa iyang life story, especially sa mga daipa kaini nakaisi. Hindi po si Paulo, kakaibaan sa iyang buhay ta, namundag siya, asin nagdakula sa laog kang city jail. An sa iya kayang ina, na napriso kaibaso sa iyang lola, sa kasong syndicated staffa, saro ining non-bailable offense, kaya dai nakaluwas sa prisuhan so sa iyang ina buda so lola niya. Kang naaristo so sa iyang ina that time, bados sa iya. Kaya after several months sa prisuhan, nangaki ining preso na babae. Sa protocol kan gobyerno ta, basta nangyayari palan iyan, ang aki pigkukuha kan DSWD. Ang DSWD, iyon na ang nangangataman kan aki. So, immediately after kan nangaki itong presong babae, so ina ni Pau, kukwao na kuta siya kan DSWD so aki. Alagad susog sa pasunod ka itong sarong midwife na nag-assist sa iya kang nangaki siya duman sa prisuhan. Nakaulayon mo nga so mga taga DSWD, napaunrahan ka lamang for several months na i-breastfeed so aki. Ta igwaman sa na siyang gata, sayang man, and pinaka-healthy baga da apo.
sa sarong aki an breastfeeding hali sa iyang saliring ina nagatas. Tinugutan man siya kan DSWD, ta saro man ining gani magayon mambagang gani suggestion ka itong midwife. So inataman niya ko na susadiri niyang aki sa indang original na plano just for several months, and then after kukwao na kan DSWD. Alakan after several months pagbalikan DSWD, gabos na mga yaon sa priso, so ina, so lola, so mga prisonero, siring man so mga pulis, saro ang pigtataram. So aki, kinuana kan relative, ka itong babae, iinulit na sa probinsya, sa day na maaraman kung sa ina probinsya. Pero sa kamaturan pala, daiman, itinago sa naninda so aki, sagkod so pulis, namuyang itago na so aki, ta itong several months na yaon so aki duman sa priso, gari gabos naging maugma. Sagkod so chief of police, gari nakukyutan siya duman maray sa aki, gari naherak man siyang kwao na kan DSWD, kaya nagkauruyon sinda, nagibo ki alibay, tanganin da makuha kan DSWD. So dahil nangyari, dahil nakuha kan DSWD, kaya sa laog kan priso, duminakula si Paulo. Very unique so sa iyang experience, tinulita dakulon, nag-ataman sa iya. Halos gabos na priso, gabos, nagbo-volunteer na mag-aling sa iya kan siya sa daypa. Kaya so sa iyang magurang buda lola, dahil nga nahirapan mag-ataman sa iya, tapig aaragaw-agawan sa duman sa laog kan priso. Would you believe may sarong magayuno na nangyari, sabi ka itong pulis, puon nga yakan may aki na digisa mo, nagbago so atmosphere ka itong prisuhan. Dati nga siyan, iriwal kan mga tao digdi. Pero kan may aki na ngaya, dahil nagayo na para iriwal. Sagod niya so pagsigarilyo, nagkurontrol na, tamala may salit na aki. Dahil na nagpapapara si Rigarilyo, tamay salit na aki sa prisuhan. Gani na bago sa ugali, kani kadakol na preso duman. Duminakuna po itong aki na bibuho na aki. Gabos na lalaki na napipriso, an apod niya daddy, an iba uncle. Gabos na mga babaeng preso, an apod niya mami, budan iba auntie. Kan siya binunyagan duman sa laog kang prisuhan, gabos niya ninong buda ninang. So gabos na priso duman, sagkod so mga pulis. Alagad, uminabot po sa point na na-convict so sa iyang ina, buda so sa iyang lola. Dahil na siya pwedeng ipag-iba duman sa bilibid prison. Kaya, nawalat si Paulo duman sa city jail. Alagad, minsan nawalat duman, nagpromesa sa mga nawalat duman na mga preso duman sa ina ni Pau, deka maghadit, aatamanon mi, ano sa imong aki. Malata sa mga preso, nagkukurong tribo, man diriit-diit ang aning pangpa-eskwela ki Pau sa elementary, tapos sa high school, basta may project so aki, nagkukurong tribo sa mga preso, tanganing makakontribute para sa project ni Pau. Basta igwa ki okasyon, gabusinda naghihiringuan na maibakal ki bagong bado so aki. Gani nagi sang aki kan gabos duman sa prisuhan. Magayunon na pigtsuturan sa kan ibang mga prisonerong edukado, malata si Pau duminakulang mataling aki. Kan siya nag-college, nagi siyang scholar, full scholar. As in, makatapos niyang kolehiyo, nag-take siyang education, nakapasar sa board exam, nagi siyang full-fledged na teacher. Sagod nun yan, nagtutukdo siya sa sarong midbido na universidad sa Metro Manila. Namumutag ko mga tugang, sarong aldaw, kan aki pa si Pau.
di siyempre siya baga, di siyang idea kang normal na harong, normal na pamilya. Pero sarong bes na imbitaran siya kan sarong kaklase na nag-birthday, na igwaki party duman sa harong kan classmate niya. So for the first time, nakalaog si Pau sa sarong harong na normal na pamilya. Kaya pag uli kan aki, so mga priso excited doon, pigharapot si Paulo, o anong kumusta sa imong pakiparty? Ano ang masasabi mo? Sabi kan aki, saradayuton pala niya ang harong kan mga kaeskwela ko. Saradayuton nga ya. Kita baga nga ya, dakulaw nining harong ta. Sinda nga saradayuton. Igwasan na nga ya sindang tigsararong daddy. Kuna tigsararong mami. Pero ako nga ya, dakulon akong daddy. Dakulon akong mami. At mga harong nga ya ninda, diit lang ang kwarto, pero kita nga ya dakulon ang kwarto ta, di sa harong ta. Kaya pag bigapot nga ya ako, sabi ko nga ya sa inda, an sa kuya ngayang pamilyang nabibilangan, dakulang pamilya. Buda naka-star nga kami sa dakula o naharong. Namumutag ko mga tugang, pig-share ko ini sa indota. Itong simbag ni Pau duman sa iyang classmate o sa pamilya ka ni classmate niya, minsan daig niya aram, pero nagpapahayag sa nin hararom na realidad o nagpahayag sa nin hararom na value. Na minsan nga ni itong mga priso, bako niya mga kadugo, bako niya man talaga kapamilya, alagad naging tunay na mga kapamilya para sa iya. Home, after all, is not only within the four walls of your dwelling places, but it is rather whenever people give space for one another, and whenever we treat each other with respect and with care. Iyo yan para sa sakuyaan, tunay na kahulugan kan home. May mga tao nga ni baga po na tunay na kapamilyata, kadugo mo man ko ta, tugang mo man ko ta, pero sige nindoan iriwan. Magurang mo man ko ta, pero day mo nakakauyon. Kadugo mo man ko ta, pero day kapigtatabangan, o siring man ika, day tataong magtabang. Gani mas maray lugod itong bako kadugo, ano po? Pero yaon su pagkamuot, yaon su suporta sa lambang saro. Namumutag ko mga tugang, iyo po inian saro sa magayuno na paginumdum sa sato kan gospel. Kung nagdangog ka mo kimaray kan binasang ebanghelyo, saro girari ining paginumdum sa sato na habang buhay na kita sa kinaban, dapat nakakaukod kitang magtao, nakakaukod kitang magpatarabang tabang. Ninuli tayo talaga iyan ang kahulugan kan sa tuyang pagiging mga Kristiyano. Otherwise, kung di kita nagpapatarabang tabang, di kita nagmamakulog sa lambang saro, nawawara, nalilingwan ta ang tunay na kahulugan kan Kristyanismo. Mga tugang kan mga nakaagi mga pong taon, bulan, kang nasa kasagsagan ang pandemya, natatouch ako maghiling kan mga retrato na naiiling ko sa Facebook o sa TV, kadakon na mga pamilya bagaan na labag man kuta sa buot ninda, pero naging separated sa lambang saro, ninulita may mga pinag-isolate na naging positive sa COVID. May mga retrato akong nahiling na very touching, sarong aki, tapos naghahadok sa iyang lola while both standing on the opposite sides of a glass door na daig man talaga sila nagduduutan, pero nagkikis sa lambang saro. Minsan bawal sila talaga magkaputan, pero namamati itong need, itong need kan presensya kan lambang saro, ninulita magkapamilya, maglola, magtugang, mag-ina, mag-agom,
Namumutan ko mga tugang, lugod ang need na ininamamati ta pirmi. Na ang buhay ta actually bako kumpleto kung kita solo-solo sana, kung kita ding pakiaram sa satuyang kapwa. May saro po akong request. Please stop using the word social distancing. Switch to the right or to the correct term. The correct term is physical distancing, not social distancing. Hindi mo pick up na safe physical distancing, iyon ang tama na term. Because pag sinabi mong social distancing, negative ang kahulugan ka iyan. It's a conscious putting up barriers from each other on the basis of religion, economic status, educational attainment, and so on and so forth. So bakong social distancing ang kaipuhan ta sa taho kan mga problema ta. Sa pandemya ang kaipuhan ta physical distancing, not social distancing. Di nakakatabang sa sato ang social distancing na pigataram nindo. Sa tahaw kan mga problema ta, mas kaipuhan tan pagpataramang tabang. Mas kaipuhan ta na kita magkasararo. Mas kaipuhan ta na ang pagkamuot talagang isabuhay ta. Ninulitaan mga problema tan mas nagiging magian kung yaon ang suporta kan lambang saro. You know, there can never be community without communion. Pigaga para gamit ang mga one word na community, hali ini sa word na communion. Kung yaon ang pagkasararo, yaon ang pagpatarabang tabang, yaon ang pagkamot sa lambang saro, iyo iyan ang nagkukumpwesto nin tunay na komunidad. And that is precisely the message of the gospel. Ang satuyang ebanghelyo sa ngunyan, saro giraray na pangapudan sa sato, to treat each other as brothers and sisters. Na sa giraray marumduman ta na kita magturugang na may saro kitang ama na nangangataman sa sato. Let's be good stewards for one another. Nalugod, ang mangnuhon ta, bako sanaan sa diritang mga pangangaipo, mangnuhon ta ang pangangaipo mangkan sa tuyang kapwa. Iyo yan para sa sako ang solusyon sa mga problema ta. Iyo yan ang magtataong tunay na kaugmahan sa sato. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na tabi kamo. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamahan. Kaglalang kan langit asin kan daga, asin